Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ningaka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama penatai aku merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang sigi disedia ke aku ditu. Nyadi taja penyau laun au tu meh maya ke bisi endur aku ngenatai ke cherita ngagai kita ditu meh. Aku merindang kita au. Nyadi aku enda entu ka ngelebu bala kita ke endang sigi udah nuduk diri deruai dia. Enggai ke nadai utai dinga, enggai ke nadai utai kena kita betunga. Au nya kebuah aku enggai enda ngenatai kediri merindang kita baka ke diatu. Nyadi ngambi kena bangat mayuh masau peluang. Kena kitai becherita. Aku ka terus nampung ke kita cherita ini kitai ganggung ba tusun keenam. Nyadi tusun kelima cherita tu leka ka aku naka ubam enggau ganggung baru ka. Nemuai ngagai apai enggau indai iya ke ba rumah sida Kenawang din. Au rumah sida Kenawang meh nya. Nyadi apai Ubam tu suba deh jepit indai iya Sempandai nyadi sida tu diau ba rumah. Sida Kenawang kenu ko cherita. Nyadi ari siti seduai sama bejalai alit nal ati apai ubam enggau indai ubam laban ke enda bangat lama ga dua iko melaki bini nya udah pulai ari endur nya. Kenu ko maya ke nyengai pemati anak Gerang enggau Serani suba bisi meh seduai iya kia. Nyadi tu nyau mati ga apai enggau indai nya laban munsuh deh. Gerang enggau Serani nya mati laban munsuh. Bisi meh seduai kia. Tang pengudah nya seduai tu lalu ngira meh ubam ke takut enggai ke apai enggau indai nya tak kediri bejalai kumai kini ke tanah nya kebuah iya ka mulai kediri nadai iya ngemai ganggung maya nya tak ganggung enggai ngeleka ke iya panjau ke udah nyadi laki. Nyadi pia mega ujuh enggau samai ke tinggal derumah enda irau seduai nya. Kenu ku cherita kebuah enda irau laban sida serumah tu enda kala beleka ga begulai enggau pangan diri maya ke bukai maya ke tanah maya ke bisi pengawa enda begulai tang enda nemu nama kebuah orang ke rumah sida Kenawang tu gerang enggau Serani suba tau tak kediri enda nemu nya maya nama nyo nama deh datai seduai din nya. Baru ganggung enggau bam tu meda sida serumah nya. Taja pan udah dajal orang. Gerang enggau Serani udah mati laban munsuh. Nyadi anak seduai ke nama Sandung mati ketegal gila enchuri pengaruh ganggung, sida sebilik nya magang kena penusah. Nyadi kumbai sida iya jai nasib sida sebilik nya ketegal ari enchuri utai orang. Nyadi sida serumah nya kenu ko agi ngemeranka pengawa bejalai tak melaki bini melaki bini baka nya enda entu nangi ke utai ke udah nyadi ba Gerang enggau Serani. Laban dikira sida tu munsuh ke mumpung pala Gerang enggau Serani nya suba munsuh mansa aja tau ke orang kayau nya nadai kitu belama. Pia deh ko runding sida serumah enda nadai runding takut deh laban kelalu berani kini laban sida ke ditu suba enti nitih ke iya sida. Jepit tu endang turun ari aki ini suba sampai ke jepit endang sigi amat rumah iya. Nyadi tuai rumah ujuh nya suba ke aki ini aja nyadi iya empu nadai rita tuai rumah ujuh tu. Tu meh ke berengkah ke tampung ganggung tu nyu pulai ngagai indu iya ke ka ngemai ngangkat ke aki ini baru. Tampung tubu ujuh nadai kenu ko nya. Nyadi. Leka kitai mengenang sida nya. Diatu kitai nyau pulai ngenang sida jepit sida sempandai ganggung enggau ubam. Nyadi pagi siti nya jepit enggau sempandai. Madahka anak enggau menantu iya nya ka kumai ka ngiga buah empasa ba umai sida din. Kenu ko cherita laban nya meh ke tebal agi kena kitai kelia deh enti baka dek ngirup makai kadang-kadang nyadi kasi buah empasa nya. Kenyang laban nya. Nyadi seduai iya tu madah ke anak seduai iya ka ngambi buah empasa kumai. Dia meh kenu ku cherita Ubam lalu bejako eee apai pia deh ku Ubam kati ko seduai di indai enda meda. Gerang enggau Serani mati laban munsuh. Seduai tak berani ka kumai kediri. Enti bangat ka kumai beranti seretai kitai. Nyadi ka menua tu tak baru datai pegila meh. Pia deko Ubam bejako enggau apai enggau indai tadi. Ih anak. Nadai munsuh bangat tak nanchang diri dia belama. Iya enggai memati. Pemai udah bulih orang iya sigi. Pulai iya. Nadai ka enggai ke tapat ke orang enggai ke digiga orang. Pia deh ku indai iya. Kenu ko nya. Nyadi anang indai pia deh ko Ubam anang seduai dapai nurun. Kitai enda nemu munsuh ukai nya ari siti endur aja. Orang ke beambi ulih begiga ke dini nyamai rita temu sida endur sida bulih. Kiya belama orang napat. Asai ke kitai enti nyamai ngiga paku matah tubo ba endur nya nginti ikan tauka ngetan bubu. Dia belama kitai ngetan enti meda ikan dia bisi tak nyamai dulih. Pia deh ku Ubam. Eh. Agi nembiak tang ngelandik kediri bejako. Pia deh ko Sempandai tadi kenu ko. Nyadi Sempandai tu kenu ko cherita endang sigi ka lain ge ulah iya ari jepit. Jepit ka memending mending ka anak. Nyadi jepit lalu bejako amat nya wai. Taja penya anak biak. Bisi betul ga dinga aku utai sebut iya nya. Nyadi nganti seduai sekali ngambi ke mayuh agi mata kitai. Jauh agi utai ulih peda. Pia deh ku jepit. Eh pit. Iga ga deh ngenakut nya deh. Meda purih kita nya sigi purih orang ke berani tegal kering. Tak nangi ga deh pit pit. Utai ke udah mati nya. Uji deh ngasai kediri. Enti deh udah bepantap tauka bunuh enggau orang ba endur nya. Ka deh ngetan diri empu dia, nanchang diri empu dia. Tentu deh ka ngerari kediri ari nya enggai ke tapat ke orang. Pia deh ko bini iya Sempandai. Nyadi amat bisi amat utai sebut Sempandai nya nadai kala orang ka ngetan kediri dia. Tang munyi ku Ubam munsuh ukai siku dua nya aja. Kadang-kadang enda tuan nemu baru udah pulai. Raban siti tu kada bisi raban bukai ngenatai kediri kiya deh. Orang enda semampai begiga ke ulih deh maya nya. Nya utai ku ubam nya nyadi utai ke disebut sida nya bisi betul magang meh nya. Nyadi kenu ku cherita aram meh tuah peda dek endo enggau angat ubam nya baru datai kitu lagi nadai utai dipanduk ke dempa kitai pagi pegila. Pia deh ko sempandai tadi nyadi enda alah kena tadambi jepit duku tetanggin iya aram meh debai iya uyut nyadi sempandai lalu nangkir raga jepit ngemai uyut nemu kita uyut neh laban jaku kita enda sama nyadi utai kena ngema utai ku kami uyut bisi orang nyebut ligit. Aa nyadi bisi ga orang nyebut uyut nya utai kena anak mit ngenyut anak mit aa enda sama ne nya enggai ka aku enda nerang kita dia nyadi ke sebut aku tu uyut kena ngema utai debai tudah jepit nya tadi uhh nyadi nurun meh seduai iya kumai. Kenu ko cherita sempandai tu tadi tak majak ngerandau laki iya jepit. Maya seduai ke bejalai. Pia mega iya ngenang menantu seduai iya nesal amat suba aku bisi silap jaku enda manah pengawa enggau endo ganggung nya. Neh enti nadai endo ganggung kadam aku agi meda dek pit pit. Pia dek ko Sempandai laban iya nemu ganggung nya ke. Ngidup nyelamat ke jepit ke ka betumbuk munsuh suba. Kenu ko cherita, nyadi randau seduai nya tadi tak enda putus semina jepit ke enda entu nyaut tak au us au us aja. Saut tudah jepit, jepit sigi enda enggau rami jaku nyadi sempandai tu nemu meh kitai eh enti sempandai ke nempa anak mit nya begi agi ke enda bejaku ngapa tak nempa mensia. Nyadi. Nyau kepuas seduai berandau jepit tu laban iya ingat ke jaku ubam iya endang merening kulu merening kili malik ke mua malik ke belakang maya seduai ke bejalai kenu ku cherita nadai meh meda orang kaki majak singkang seduai majak bejalai. Nyadi datai seduai ba umai seduai lalu nadai nganti lama lalu ngiga buah empasa ke bisi tebu bisi tebu debai debai jepit buah empasa kali mayuh diri ke engka utai ke bisi meh dumai terung bisi kenu ko macam utai tanam abuk nya bisi buah abuk. Nyadi mayuh orang nyebut ubi randau jaku kami buah abuk au bisi nya. Mayuh utai nya udah debai seduai iya kenu ku cherita ka mulai kediri. Nyadi maya seduai ke ka mulai kediri nya dia mah jepit tak malik. Ngagai punjung umai sida iya dia. Enda nemu punjung umai laban iya umai taun nya nyadi agi terang pun ada peda deh. Iya ga empai tumbuh empai tumbuh kayu besai deh padi belayan padi ke udah ketau nya aja ke bisi ba punjung umai nya. Tang malik maya ke atas laban seduai ke ba kaki umai peda iya. Orang datas din bisi ngempat lima iko. Kenu ko cherita. Noo nama deh. Meda orang nya tak bisi dia mejepit lalu ngemai bini iya ngerari kediri. Kenu ko mayuh ka buah utai ke udah dikali seduai enda ulih bai deh. Nyadi ke engka ku iya ke diperumban ke bai belanda. Tak belanda. Nyadi maya nya sempandai enda meda. Jepit aja meda madah ke bisi munsuh. Baka munsuh menya dipeda orang ke nurun ari punjung umai ka nuju ngagai seduai kiya. Engka nya orang udah ngelila ari jauh. Kitai ari atas nyamai ngelila ke orang ke baruh deh. Nyadi orang ke ari baruh ke pedih enda ka berati kitai laban belayan padi nya. Tang nasib jepit. Ulih meda. Enti ne pia enda nemu meh seduai tu. Nyadi seduai iya lalu belanda. Kenu ko cherita mulai kediri ke rumah. Nya. Nyadi datai di rumah tak gesah-gesah. Jepit madah ngagai ubam enggau menantu iya ganggung. Apu. Nasib amat. Anti. Aku enda dulu meda nadai seduai meda ka menua indai seduai tu datai kitu baru. Tembu ke menua tu laban munsuh. Pia deh ko Jepit. Heh. Pia deh ko Sempandai. Tak enda entu arap aku ka aku enda rari meda iya rari ga. Aku nadai meda utai. Pia deh ko Sempandai enggai nyadi ga aku ngetan kediri meda iya rari. Rari mah aku. Aku rari ngapa nya nadai meda utai amat enggau enda. Enda nemu. Tak pechuma buah abuk, buah terung ke udah dulih ke din buah empasa mayuh agi tinggal din. Pia deh ko Sempandai bejaku enggau Ubam. Enggau menantu iya ganggung. Enda entu arap ku utai nya. Amat enda aku tu nusi utai bula. Enti aku ngemai terabai engka ka aku ngetan kediri tadi. Tang tu duku penebas ke dikena. Enggai nyadi ngetan kediri. Orang nyu besangkuh beterabai da peda aku. Nya aku ngemai diri ari pia deko Jepit. Kenu ko cherita amat munyi ko Jepit nya. Ti iya beterabai ka ngetan kediri. Kitai enda beterabai dini alah laban orang orang besangkuh. Au tubuh tu ata enti tu enda kebal enggai nyadi tuan ngelaban ne pia iya. Aa nyadi nya kebuah iya ngemai bini iya semandai rari betul seduai nya rari. Kenu ko cherita uhh. Nyadi leka kitai dulu ngenang sempandai jepit ke derumah tadi dep padah magang meh sida serumah dia bisi munsuh deh disebut sida magang-magang nya amat balat munsuh maya nya. Amat tenda ngetu kesindau tu ari menua siti tu laba aku ukai bala sida Rajang suba deh ukai orang ari menua nya tu. Engka tu orang ari bukai laban nya meh munsuh tu tak semampai bitau-bitau ngiga ulih. Nya kitai enda nemu ari ni menua iya. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida sempandai ke derumah nya begau laban ke dipadah ke jepit munsuh bisi ba umai sida iya. Diatu kitai nyu ngenang munsuh iya ke ba umai din tadi. Kenu ku cherita maya nya. Munsuh nurun ke baruh. Nadai meda seduai nya tang endang sigi ka nurun nuju umai sida kia. Pia deh ko. Nya tadi nasib jepit tu dulu meda munsuh enda meda seduai iya. Nyadi datai munsuh nya tadi bisi 4 5 iko meh sida nya ba empasa ke ditumbak abuk ke tumbak terung ke dulih ke nya. Dia meh sida bejaku, Apu. Tak baru udah ngelebus orang tu. Mimit da kitai sebuat tumu bedengah kitai tadi. Pia ku sida iya. Tang nasib iya empai ka mati. Dek meda tu agi tinggal tu ditu angka kelalu mayuh utai dibai orang tu. Da pelaba ke dalam 2 3 hari tu tentu iya bisi. Nikal kitu enti enda legi. Pia deko bala munsuh yang tadi ipa kitai ditu aja. Pia deko. Laban sida tu enda nemu jepit udah meda sida iya tadi. Laban sida iya enda meda jepit enggau sempandai. Dua iko nya kenyung rari kediri. Sida iya lalu baum setuju meh ngipa. Mu nama tu bala orang nya ke datai ngambi empasa kiak baru. Pia deh ko. Nyadi sida iya kenu ko cherita enda ngachau buah empasa iya ke udah dikali meh teberayan sebelah nya. Ti sida ka makai ngali kediri kin agi. Uhh nyadi nemu sida ngali utai nya. Lujak sida baru pun ne udah ambi ne buah ne. Kenu ko cherita pintar munsuh tu. Nyaa nama deh laban sempandai ke endang enda pechaya. Iya tadi lalu ngemai jepit ubam enggau ganggung nikal kin hari siti sayau kebuah empasa enda nebai ambi iya utai udah dikali. Bukai nyeka awak ke lama dia jai iya pia deh ko. Eeh kapa buah empasa nya pia deh ko jepit ari nyawa kitai ke nyau. Aku tak nyengala meda nya endang munsuh meh nya pia deh ko jepit. Eh. Enti aku meda baru aku pechaya. Dik, nyau baka aku ukai orang laki ga dik tu. Au daun gentu depuput keribut kumbai munsuh. Semua utai burung terebai kumbai ne munsuh, daun pingan labuh kumbai munsuh. Kitai anak laki anang meh kenya ti bini kitai takut kitai meransang iya. Nya nyu dik ke ngenakut ka aku. Pia deh ko Sempandai. Nyadi enti bangat takut bai kitai serumah tu kin magang. Pia deh ko Sempandai bejako enggau laki iya tadi. Nyadi kenu ko cherita. Ka meh tudah jepit nya ngemai semua sida serumah dia ngagai umai nya kin napat ke nyin laban iya sigi amat meda munsuh dia meh Sempandai bejaku baru. Ih. Debai kitai serumah legi ambih abuh empasa kitai din ga. Ukai nya chukup dibagi ga nya. Enti datai din ka iya enda ngali kediri ga din legi. Pia ga ku iya bejako enggau jepit neh neng iya magang kuah ngan iya isi ngan iya. Enda ga iya tu nyengala ke rangka dalam rangka iya ka nguji laki iya. Nyadi meda baka nya. Eh enti baka nya aram tuah. Ubam. Pia deh ko Ganggung. Ngambi utai ke udah dikali apai enggau indai dumai ne sayau ke nya. Da di indai nya. Kerana ngemai apai nya kin. Engka apai agi empai nyamai nya. Nya iya enggai. Pia deh ko Ganggung tadi. Nyadi kenu ko cherita dia mah Ganggung lalu nyapai Uyut ari siti tu. Kenu ko ka mansang ku mai kin. Nyadi enggai ga ubam nya tinggal. Ameh kitai tiga. Pia deh ko Sempanai. Sayau ne aku meda buah terung ke udah ditinggil ke aku nya nyau tinggal ke din. Enggai ke seduai enda nemu dini endur iya. Legi enda digumpul seduai ambih. Pia ga ko Sempanai. Apai deh awak tinggal di rumah ditu. Pia deh ko Sempanai kenu ko. Nyadi sida tiga iya lalu mupuk. Jepit laban ke endang meda amat munsuh. Depeda iya, ukai ta daun puput keribut, ukai ta utai kelabuh, ukai burung terebai. Iya pan lalu entudi sida nya ngemai sida serumah nya. Kenu ko nya, abih sida serumah sampal tuai rumah tebai enda alah ke enggai. Bini tadi engka nya enggai ke nguji chabok bai angkil bai bai magang. Kenu ko cherita. Nya bala nembiak ke udah sida sudin dia de sida ganya sida radin bai mega magang. Bai besedia ke enda bula enda salah utai da peda mata aku. Tang ibu kita nya meh bangat tak enda mending sayau agi iya ke buah terung enggau buah empasa ke ari nyawa diri empu. Pia deh ko. Jepit tadi. Nyadi sida tu lalu entudi ari belakang. Sida tiga nya dulu kira bisi sebatang insap meh. Sida tiga udah dulu nyampau pejalai sebatang insap tu. Nya baru sida tu entudi kenu bala sida jepit. Enti munsuh ke ngipa sida udah mati sida nya laban munsuh baru sida datai dik nemu penyauh pejalai sebatang insap. Kenu ko cherita nya nyadi maya nya nurun meh ubam ganggung enggau sebanai. Enda sida nemu jepit tu ngemai sida serumah nitih dudi. Nyadi tak bejalai sida edit kin kenu ko cherita. Maya nya. Laban endang sigi mending-mending ke orang meh. Tang sempandai enda, enda mending-mending ke orang laban iya enda meda nadai meda munsuh. Nyadi Gangong kenu ko cherita iya enda iya enda pechaya ke utai ke tusi entua ke laki deh pechaya iya. Ari nya iya bejalai dulu ke sida iya, iya mending-mending. Nyadi pia mega Ubam pan mending-mending laban apai iya pan jarang enda ga. Ngemula ke sida iya bela mending ke utai. Kenu ko nyadi maya nya nyau semak enggau langkau umai dia meganggung lalu bisi ninga nyawa orang iya ke bekedumu ngetu ganggung. Udah iya ngetu tadi kenu ko iya lama mending ke utai nya lalu beperening ke kiba kanan merening utai ke angka ke bisi utai da peda utai ke nyelai meh tang utai nya nadai ga da peda nyawa orang nya ke bekedumu bisi dinga enda nentu temu utai ke sebut utai ke bekedumu tang nya endang sigi orang ke bejaku nya. Dinga Ganggung. Nyadi kenu ko cherita Ganggung lalu ngenyauh kediri dulu ari ubam enggau sempadai tadi deh enggau entua. Nyadi tak pajak kiah bejalai. Sekali kenu ko cherita iya meka Datai ba langkau umai, dia iya meda orang ke pansut ari langkau umai sida nya amat berani munsuh tu. Ba langkau umai sida iya empu munsuh nya diau. Tang maya nya munsuh nya enda bepegai ke terabai, enda betangking ke duko, angka nya baru udah ngintu diri. Nama kini ba langkau umai nya pansut angka sigi pansut ngelila ke utai kenu ko nyadi iya empai meda ganggung. Ganggung udah meda iya nyadi diperati ke ganggung nadai ga orang bukai pansut peda tak siko nya aja agi tegi-tegi ba tajuk dia kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya ganggung. Lalu mansang, iya lalu madah ngagai indai nama tu entua iya enggau laki tadi ngasuh nganti. Kenu ko cherita. Nyo padah ke pia dua iko nya meda jari ganggung tak ngasuh ngetu. Ngetu seduai. Nyadi tak enda berasai. Kenu ko cherita, Ganggung ke ngasuh seduai ngetu laban Ganggung tu ke mansang tadi ngemai duko laban nya ka ngambi utai ke umai. Enda nyadang nya amat bisi munsuh, iya perlu matah ke kayu. Iya ke ba tisi jalai sida iya dia. Besai kayu ke dipatah enda sebut ditu. Kayu nama kayu nama tang besai kenu ko dipatah ka. Tekenyit. Indai ubam nya deh sempandai meda iya tak matah ke kayu nya. Kati ku enda tekenyit deh. Enda nyadang anak menantu iya nya tepatah ke utai mesai nya. Nyadi iya tak lalu bejalai kin. Tak bejalai mih kin kenu ko tak malik munsuh nya tadi sempandai ba datai ba tengah laman langkau umai. Tedemak sempandai kitai nemu tanyu langkau umai ukai nya besai. Tedemak sempandai enggau kayu nya ba betih ari tanah tadi. Iya perlu rebah. Iya merebah tadi tutok sempandai dia. Peda tep darup dia. Orang ke ari bilik bisi ngempat iko pansut kenu ko sempandai lalu niki ke langkau umai ke kechip ari nya tadi. Noo nama deh datai sempandai dia. Sempandai lalu betachah enggau sida ba langkau umai enggau bala munsuh dia. Kenu ko cherita tak betachah dia menya nyadi tak nadai pengelama sempandai nemu ke munsuh lima iko nya. Tak enda entu beleman. Kenu ko udah nya baru iya ngangau ke entua iya ke indu enggau ubam mansang kia. Tang munsuh nya udah mati rebah laba iya. Nyadi datai dua iko nya kia tekenyit amat pama meh laban endo gangguang tu pia deh ko. Tak lima iko munsuh laban iya siko aja. Tulang kitai laki pun enda beketo. Amat meh utai ke dipeda apai deh nya enti bekenya deh neh. Nasib aku enggau rari. Enti ne pia kada ne udah laban munsuh nya kemari. Pia deh ko Sempandai bejako enggau Ubam kenu ko nyeh indai. Nya manah enda pechaya utai sebut apai. Apai ukai nya kala nundi orang kala ngemula ke orang. Pama iya madah ngemai rari rari kitai ka ngidup kediri ka nyelamat kediri. Pia deh ko Ubam bejako enggau iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya dia ngena duko ke tangkin tudah sempandai nya lalu mumpung pala munsuh nya tadi. Nyadi sida tiga iya pulai pala munsuh lima igi bela besaup sida iya megai nya laban enggai ngelak ke ganggu aja. Sida iya pulai jam kitai pan Nyau ga ngemai aku pulai laban ke nyudah 30 minit nyadi peninga au cherita ini kitai ganggung ba tusun ke enam leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke tujuh au pegila kitai ninga baru enti bisi hari enti nadai hari ka penda siti aja ga dek kenatai ke pegila laban pagi kitai nemu hari minggu pegila au kitai mesti meri puji enggau sembah. Tang taja pia, aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.